Kä dhɔr i̱ cɔal kä Ethiopia. Mëë wa la kuar kɔn kä Ethiopia kua ka tɛk. Kɛ yi kum Nuäärä wä liɛɛc yɔ kɔl yɔ pen kä buc. The same yɛn go̱o̱r kɛ Guanyɔl lät kä cumal Sudan tɛm. Kɛ wä ca kɔn tɛk kä cumal bakɛ target. Kä nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ wä kɔn cath tin te kä Sudan. Banɛ ruac gaat kɔn mäni ɛn tämɛ ka li̱w, li̱w kɛn tämɛ. Li̱w kɛ mäni ɛn tämɛ kä mi cɔal i̱ kä gua̱a̱th i̱ ca ma thilɛ. Te wuni ŋa̱c ni pa̱nykiɛn. Ti te ko̱o̱r mäni ɛn tämɛ ruac Sudan. Ti lua̱k kɛ kum mi cɔal i̱ kum Sudan. Kɛ ca Sudan cikɛ bä raar kä gua̱a̱th i̱ ca ma thilɛ mi kualɛ cɔl mi kuɔri la Burhan wala fi ca Sudan bä raar ma ja̱ i̱ min gua̱a̱th i̱ ca ma thilɛ. Wala ma ja̱ ben fi gua̱a̱th mi cerik. Ana mutakid shab Sudan de hum ted al gai ali. Ted al gai ali. Gai ali de al Burhan al gaid fi al guad fi naida fi al guad shab Matalla. Ma guad Masharik kullu. Kullu kɔnɔ. Asa de shuftu al yomat de lamen kan nas del masak al kurmu. Asa de lamen jai Sudan dakhal hinak fi manatik mashi sasra. Al nas del al gaidin sasra al manatik bita kurmu de min guad shab Matalla de. Lo mashi fiu tabda talga amna Nuer gaidin fiu. Wala inta gultu fi Nuer jai min fok, wala fi Nuer jai min moya. Ma Nuer kulu wahid. Ma tijib lena a haja beji lo fi talata nafar, arba nafar mashi masaku al mahalat al gaidin fiu de. Fi haja kan, fi kalma wahid kwes gultu. Inta gultu lo nas de lo kulu iya wahid der idakhal ashan yamshi yalga gurush, yagdar yamshi. Lakin ashan yiji kemiya kida yiji yani kun did al shab Sudan, la. Anina bi arifin ma, amna Nuer ma nas yani bamshi, finna, amna Nuer lo intu ma ariftu kwes, intu nas al gaidin fi Sudan. Intu tabiya bitau dam sariya de ma fi zol bamshi yusallam nafsu yagul ana mashi medan. Lan de nas ma intu, yani, ma intu muamala kwes. Lan nas al gaidin ma de ma bi amulu muamala kwes. Yani de nas yani be gul be naida be limia be gul guerrilla war yani. De nas yani gaidin be, yani be rujaliya yani be bishil lek ayy haja ma der, ma der, yani be gul lek tamul. Lo ma amaltu be baktulek. Fi kam nafar katalu fi Sudan? De kɔn jiök wä kɔn gal yɔl gal Nuɛr gal wä kul gua̱a̱th bi cäŋ a bak. Banɛ liŋ ni wä ci nɛmɛ tuɔɔk gua̱a̱th mi. Gɔany kɛ kɔn thi̱n. Bi duɔɔk tuɔɔk banɛ liŋ ni wä gɔany kɛ kɔn. Kalam de ma kwes. Yes, cam ben nhial. So, ci this line. Ji̱ nyaw ɛnɔ. Kalam kwes. Oh, jal what happened? Ɛŋu mi tuɔɔk? Lɔ wä nɔŋ ji̱. Ah, my God. Jal mini tɔ kuɛ mini nyɔ jani la kuɛ this line mɛ wɛ kuay yal rɛy la kuɛ this line. I don't know what happened. Okay. Jal nyɔ rɔ kuɛ nyɔ jani. So kä ɛ jɛn dee go̱r wä dee kam kɔn kä wä kɔn. Ɛ nɛy dee kɔn thiee kɛ kɔn la ji̱ yiëth Africa. A raan ci ciënɛ la wä da̱k ni gua̱a̱k wëë da̱k thi̱n bɛ guic ɛ bɛ kam nhial bɛ wee i̱ ca ciënɛ nääk nuɔ̱ɔ̱ri, i̱ ca ciënɛ nääk nuɔ̱ɔ̱ri. No. This is not, this is wrong. Ciɛ thuɔ̱k. Thudan ciɛ däk nuɔ̱ɔ̱ri, Thudan ca däk kɛn Thudan kä rɔɔdiɛn. Kä ram ɛ däk Thudan, ɛ bikɛ yiëë kɛn Thudan in. Ɛ jɛn kumɛ mɔ kuɛl ɛ cɔl kumɛ mɔ, ɛ jɛn in a rɔ ban ɛ jɛn kum Junub mɔ, mi kä yɛn ɛ liŋ ɛ gɔaa yɛn jɛ lɔn. Nɛy tin kuanɛ kut ti kuanɛ ni yiëë yɛ kuakä moc damɛ. Kɛn kumɛ mɔ mɔ dee kä Junub. Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ kɛ kumɛ mi dee dam dhiriɛ dee wä nyɔk kɛn. Yani kualɛ luääni yɛ akter mi dam dhiriɛ. So kä kɔn dee kɔn jiö kɔn nɛy dee kɔn dɔ̱ŋ te diɛrɛ kä. Tämɛ dämaari jal go̱o̱rɛ bɛ rɛy but la kuay yɛl rɛy bɛ this line. So ɣän ni I don't know what happened. Tämɛ ci wä raar jal nyɔk talpon nyɔk kɛ kuɛ turn off bi ri nyɔk luny jɔk. Namɔ jɛn dɔ̱ŋ dee go̱o̱r dee lat. Mi kɔn wä rɛy kä te kɔn lat kɔn kɛ la nyin kä te lat kɛ kui̱, kä tɔk bikɛ ruac thi̱n. Mi thil ram mi bɛ rɛy ba go̱o̱r ba kap cuɔ̱ŋ gua tɔr mɔ, ba gɔ̱. So kɔn tiɛn rɔɔdan kɛ ti di ala wä Junub Sudan. الشعب السوداني. Dee riet ɛmɛ derɛ kul wä kä nɛy diaal ti Ti kɔn a pal kɛ puɔth mi tëk. A ɣöö kɔn Junub Thudan kɔn a riɛk ka̱m nɛ raar. Tëë cɔl kɛ kɔn gaat wei. Ba kɔn bä tëëkni kɛ göök kɛ cɛytanni ba gaat kɔn ba kɛ bɛ juɔc dɔɔr. Kɛ cɛytanni ti nyin gua̱ndɔɔŋni kɔn tëë ku ti gua̱ndni kɔn kuar la gaŋ kɛ kɛ. Ɛ kɛn ni ca kulɛ wä turn against us. Ca kɛ kulɛ wä turn ala wä ba gaat kɔn kulɛ wä juɔc dɔɔr kɛ kɛ. Kɔn mɛ la liŋ jɛ mɛ dan ba wä nyuɔ̱ŋ duul kɛ nyuɔ̱ŋ mɛ la lɛt kɛ. Thilɛ nyuɔ̱ŋ mi yimɛ jiɛɛn wä ja̱a̱n wä la̱t ni nyin ja̱a̱n ni ɛn Israel ja̱a̱n ni nɔ la nyuurɛ jɛ nyuɔ̱ŋ. Bɛ la̱t ni Israel mi lun ni ɛ ɣöö mi gaŋ ni gaat nyuɔ̱ŋ ti nuääri. Ciɛ yɛ lɛ tekɛ gat ben ti kɛ wurɛdiɛn mi dɔ̱ŋ ci lɛ tekɛ riɛkdɛ bɛ iŋä nyuɔ̱ŋ bɛ nyuɔ̱ŋ jiö ɛn ta̱a̱ kɛ riɛk ba riɛkdɛ mɔ ba wä la̱t. Täämɛ mi jɔc jɛ ɣöö gaat nuäärä di̱tkiɛn tëë kɔn ciɛ nɛɛkiɛn tëë ŋuɔ̱t rɛy ɣɔaa ti la gaŋ ɛ ɣɔw kɔ tɔ̱ kɛ ti cɔal i̱ tɛm mi la la̱t kɛ mëëdan ɛ nuääri ciɛ mani ɛn tɛm kɛ di̱t kɔn ŋuɔ̱t tɛm lɔ̱ŋ ka wi̱ciɛn riɛt. Kä ka wi̱ciɛn ka ɛn la ka wi̱ciɛn riɛt rɛy ɣɔaa. La diee la jɛ yɛ kɛ wäär bɛ tet bɛ Kuoth bɛ pual i̱ wa Kuoth Nhial. Tekɛ Kuoth mi la palkɛ wi̱i̱ wä Kuoth Nhial wa Kuoth wä ti kän gaa. Kɛnɛ tɔ̱ mi dee Kuoth Nhial lɛ bal wä ca ni kɛ wä wa Kuoth. Juuc kɛ ɛ lɔw nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ bi ja̱a̱ŋ bi lɔ ben. So nɔmɔ ŋum bän guic kɛ kui̱dɛ kɔn nɛy ti kɔn cɔal i̱ nɛy ti cɔal i̱ nɛy ti naaw. Kuoth. Juuc ci pan gak kɛ bak ku lɔ ben kɛ rɛy yiër mɛ rɛy yiër rɛy ci nyin gɔw ti bak kɛ kul ben cam. Ɛnɔ bä rol ji̱ käny. Kä nɛy ti yɛn nɛy tɔ̱ kɛ nɛ ŋum banɛ guic kɛ kui̱diɛn banɛ la̱t kä ŋum banɛ lɛl ɛn dee thiec mi nhiam mi thiec dee mi dee kɔn thiec dee nhiam dee kɔn thiec ni nɛy ti kɔn la ji̱ Kuɔth ti la pal kɔ te di kɛn göök dee lat kɛ te göök wäcni ti ba rɔ lɔ jiɛc kä göök wäcni jiɛcdiɛn kɛ rɔ. Ca rɔ mi jiɛc ɣöö ba kä kaŋ ni naath raan a la jiön ɛnɛ ta̱a̱ duɔ̱ɔ̱r ba kɔn tuɔɔk ni näk nath mi te raan ɛ power kɛ ɣöö göök ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö tɛkɛ power ɛ gua̱a̱m duŋ ti̱i̱t mi bɛ lät. Dee kɔn thi̱n nɛy dee kɔn cɔal ji̱ Kuɔth ji̱ pal ti la pal ɛ ɣöö kɔn luɔcnɛ wi̱c jan pal pal nɛ bum kä ɣöö göök wäcni ti̱ti̱ ti bal bä juɔcni gaat kɔn dɔɔr ɛ kɛn. Pal nɛ bum kä ɣöö bä Kuoth Nhial bɛ min gäi na bɛ jɛ la̱t kɛ kui̱diɛn. Kiɛ wurɛ bɛ mɛ ciötdɛ liŋ walɛ kɛ kɔr, mɛ tuɔɔk ko̱rɛ lɔɔkä cuɔyɛ kɔn liŋ amäth bat kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ kɛ ta̱a̱dä mi ka̱ duɔɔrä ka̱ yɛ clear ɛ gɔaa gua̱a̱th bɛ thi̱n ca yɛ la go̱o̱rä bä ruac thi̱n ka̱ ruac thi̱n. Kä mëë ci ruac ɣä thi̱n ɛ ɣöö thilɛ ɣä good knowledge liɛŋä ni jɛ kɔm mi liŋ ni ɣä naath ciɛ bi nyɔk luath bi nyɔk kɛ ɛn ɛmɔ. Ɛ thok mi jiääk gɔaa ni thok mi ŋäc yi walɛ mi ya kam ni puɔ̱ny ni ciöt ɛ ya ku kam ni jɛ ɣä. Ɛn dee kɔn thiec ni nɛy dee kɔn la ji̱ Kuɔth ti la pal kä ɣöö kɔn pal nɛ bum ni kä dikɛni ni kä kuay ni kä thɛndɛy ni kä nɛy dee kɔn la bi thiecni pal nɛ ro̱o̱dan mi ba kɛ dääk cɛytani. Cɛytani mi ba gaat kɔn ba kä bɛ juɔc dɔɔr yɛ mi kuanɛ nɛn dhɔr riɛl tɔ dhɔr riɛl, dhɔr riɛl tiɛɛr kuɔl in täm nhialɛ canɛ nɛn mi nan kɛn derɛ ni dee kɔn. Kɛn ma cam ɛn dee kɔn ca kulɛ kum cɛ yɛ moc nhial mi tekɛ jiɔm cɛ kɛ puɔth kɛn diaal ku gaat ɛ wuur ɛ nhial. Mi tɛkɛ diet nuäärä mi Kuoth moc kɛ ni̱n kɛ duunä mi jäl kɛ jɛ mɔ. Ala ɣöö ni̱n kɛ ti ci Kuoth kɛ ka̱m jɛ. Bɛ kɛ kulɛ bä cieŋ gaat nuäärä jiäk. Ro̱ŋ kɛ kɛ den a pal kä wä dee Kuoth woc rɛy ran. Kɔn diet mi yɛ kɛ nɔmɔ ciɛ diet mi gɔaa rɛy nuäärä. Diet mi cäm ni jɛ kɛ yio̱w gɔw kɛ kuc mɛ dee kɔn dämɛ ro̱o̱l raar wa mi go̱o̱nɛ kɛ yio̱w mi ca yio̱w jiö ɛ ca yio̱w moc kɛ 1 million ciɛ dee mi la la. But biɛ ŋa̱c ɛ 1 million mi ka̱m kɛ ji̱ bi jɔkɛ bɛ wä lɔɔr yɛ bi 1 million mi te jɔkɛ kɛ cien. Te nɛy raar gɔaa mɛ nɛnɛ kɔn ni lor kɛ ŋa̱ go̱o̱nɛ yio̱w. But kɛ yio̱w ti jɔk in bɛ lɔaar cikɛ yio̱w ti cɔal i̱ ɣöö bia yio̱w wänä bia yio̱w ti yio̱w cieni bia yio̱w ti dɔ̱ŋ bay bi tekɛ kɛ lan a thi̱n. No, yio̱w ti gɔw ti bi jɔk in bɛ gɔaa. Wa no̱o̱ŋ kɛ thi̱n ram mi no̱o̱ŋ kɛ yɛ bi lɔc in tɛth bi lɔc ɛ tɛth ji̱ ram mi naŋ ŋɔak bä bi lɔc ju tɛth ram mi wi̱i̱ wä moc bä bi lɔc ɛ tɛth. Dee kɔn thiec kɔn nɛy ti cɔal i̱ nɛy naath ciɛ kɔn nɛy ti cɔal i̱ nuääri kɛ kɔn bi Kuɔth tɛk kɛ kɔn kɛɛl. Ni mëë ka̱n rɔ ri̱t ɛ wa bä te kɔn ŋäc nyin kɔn ti ca rɔ kulɛ ri̱t in walɛ ti kulɛ tek a dhit dan kulɛ a dhit gan kɔn kulɛ tek wurɛ mɛ kual ruac kɛ jɛ. Mɛ ci ja̱a̱ŋ diaal ɛn jɛ rɔ diaal ca rɔ riɛny yuɔr thi̱n. Kɛ bolithdiɛn ni wut mi cɔal i̱ Alur Wek Kɔŋ mi ku general kɔn diaal ku lɛ ŋa̱c mi ŋäc kɛ general ŋɛɛny kɛ general bum kɛ general dɔ̱ŋ dee ko̱r lɔm thi̱n ŋa. Mi kulɛ wä tey ku tiöör general ku lɛ wä thök ku lɛ wä ka̱m ja̱a̱ŋ. Ba muɔ̱ɔ̱r ba kulɛ wä lɛ. Dee kɔn thiec i̱ ɣöö kɔn ka nɛn ni naath. Pal nɛ bum. Nɛ thiec yɛ pal nɛ bumɛ ci ɣöö kɛ yɛn kä Romania kɛn bä ta̱a̱ lät kɛ pal. Duŋni ɣöö cä lät ni lät go̱o̱ri tɔ̱ bä ta̱a̱ lät kɛ pal bä Kuoth dämɛ liŋä ba thiec kɛ Kuoth. Cɛ jiäk kɛ kɔn ji̱ bumni ti yan rɔ̱dan ji̱ tämɛ te rɛy ɣɔaa. Derɛ rɔ̱dan duec. Yɛn go̱o̱ri yɛn ŋa̱th ŋuɔ̱t bä ŋa̱th rɛy nyin ɣɔaa kɛ kɔn nɛ ji̱ kɛ derɛ rɔ̱dan duec. Lakin gɔaa kui̱ gat kɔn ni banɛ bum kɔn banɛ kɛ wä yuuth kɛ gaat kɔn banɛ gaat kɔn ni juɔc dɔk. Nɔmɔ cäŋɛ ni Kuoth ɛ pal kɔn ɛ bi Kuoth kɔn liŋ. Cɛ tëkɛ kuanɛ nɛn kɛ pek runä mëë ci wä kä Pan Gak kɛ tëkɛ nɛnɛ kä dhɔr mi cɔal i̱ Nathɛr. Kɛ tëkɛ yɛn lɛ wä nɛn kä dhɔr yɔl Lɔŋ Cuk kɛ tëkɛ yɛn a ben nɛn kä Greater Lɔŋ Nuäär wä mäni dhɔr cɔal i̱ Mapäth Ayöt. Ɛ ya gaat Ayöt ca kɛ näk kä dhɔr yɔl Pan Kɔɔr. Banɛ bum kɔn banɛ wä nyuɔth kɛ gaat kɔn. Nɛmɛ wëë kä kɔn community Nuäärä a thiec kä jɛn wër wä nyuuri kä thiec Kuoth mɔ ŋääth mɔ. Kɔn Jesus. Ciöl ɛ piny Jesus Christ wä banɛ ciöl piny bum kä wä cɛy-tan ti ri. Mi ca rɔ riɛt riɛt kuay kɔn täämɛ. Yɛ lar ɛ Jesus mɛmɛ mi bia ŋa̱cni gɔaa ni nɛy ti kuan ɛ Kuoth in a pal la wanɛ Kuoth ɛ Kuoth jiɛ kɔk kä Kuoth kan Israel. Gaat Israel mi ci ram mi ci kɛ attack mi go̱o̱r wä bi do̱ri in nan bi ɛ bɛ näk kä Juuc. According to ŋuɔ̱t Juuc la läth ɛ kumɛ mi duŋ ti nan bɛ la wi̱c bɛ rɔɔdɛ yan yɛn mi la yɛn mi Kuoth bɛ kulɛ ben ɛ bi cɔw wä ti diaal bikɛ dɛk bɛ kɔn wi̱c taŋä. Gaŋɛ wecdɛ. Gaat Israel yikɛ pal ɛ päl ɛ gua̱n tɛɛr kä thilɛ kä gaat Israel ruac ɛmɔ. Amäni kɔn ŋuɔ̱n gaat Nuäärä ram mi tekä dhit community dan kä nɛy ti kɔn cɔal i̱ nɛy ti naath gaat kɔn dee wulɛ pi̱i̱th ba do̱r lɔc la ca run mi wanɛ wä jiɛɛn kɔn nɛy ti. Mi dee kɛ lät kɛ dhit dan ro̱ŋɛ kɛ wä Kuoth dee ni luäŋ ɛ cio̱l dee nɛy jiön naŋɛ ram i̱ nɛy ɛ go̱o̱r for good. Wä yɛ rɛyda. Kɔ ji̱ di̱t ni jɛn kɛ ruaadɛ di̱t ni do̱r. Puɔ̱nydɛ. Yiëë jɔaa ci di̱t ni jɛn ala jɛn. Yio̱w bikɛ thuɔ̱ɔ̱c yio̱w ti ka̱m kɛ jɛ kɔ ya lar kɔn mɛ dan wä yɛl kɛ luaak jiö cäŋ ɛ waŋ ɛ. Cuɛ wec gua̱a̱r yio̱w ti bikɛ thuɔ̱ɔ̱c. Yio̱w ti cuath ɛ na kɔ yio̱w ti cuath kɛ luaak jiö kɛ yio̱w ti cuath kɛ luaak jiö ti ya ka̱m. Ca ka̱m wun mi cɔal ŋuɛn mi tui̱t kɛnɛ nɛɛk. Jɛn di thee mi lɛt ɛ walɛ jiɛk ɛ göök mi yɛn na kä pec ɛ bi thuc yɛn ni bɛ na yɛn kä pec bɛ te na yɛn. Ci derɛ kä ci jɛrɛ rɔ mi dɔ̱ŋ dee yio̱o̱k ɛ na yɛn ɛ bi mal kɔp ɛ ɣöö dee jiɛn dee gal luä. Kä bɛ lar ɛ nam kua yio̱w Junub diaal kua lɛ wä ka̱m jɛ kɔ interest ni la lar ɛ yɛ ɣöö interest ni Junub kɛn kɛ gööl kɛ interest ni ti gööl interest ni ti kɔn te rɛy kumɛ kiɛɛr. Kɛn Juudɛ ni diaal kɔn interest ni kiɛn kɛ gööl ci interest ni kiɛn cikɛ kɛl. Mi wee wi̱i̱ kä wi̱i̱ rial lo̱l gat Kuɔth interest ni kɛn gat kɛn a Taban ciɛ kɛl. A Taban kɛn wi̱i̱ rial Tut Kɛw interest ni ciɛ kɛl. Kɛn diaal ŋa diaal kɔn ɛn ran kɛ interest dɛ. Na kɛ no̱o̱ŋ ɛ interest ɛ ŋa no̱o̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ yɔɔk mi kɛ wä kä kuäär yɛn i̱ di̱i̱t i̱ kual ɛ cɔl i̱ ja̱ŋ mi kulɛ te wi̱i̱ kɔam mi kulɛ a jiök ɛ kumɛ. Ɛ interest ɛ bä. Ci interest cɛ mät kɛ gar bä kɛ gar ti li̱i̱p ni kɛ cin ti li̱i̱p ni cin ti law ti bi law. Ɛ ɣöö kärɛ ni ŋa̱c ɣär nuɔ̱ɔ̱r di̱i̱t kärɛ ni joc. Mi cɛ ŋa̱c cɛ joc dee ran a bee bɛ käm ni dɛɛl dee rɛ ŋuɔ̱t dee. Kɛ ŋa̱rä ni diaal kɔn dee raan ŋuɔ̱t te tem tek raan. Ɛ riäw ca kun naan tek kä dhit dämɛ kualɛ lat ɛ ɣöö cɛ ca lony, cɛ ca lony. Ɛ jɛn tek diɛn. Ɛn do̱r rial i̱ ŋuɔ̱ɔ̱r mi kualɛ juɔc kä Pan Gak juɔc rɛ yiëë juɔc kɛ nikä ɛ jɛn tek diɛn. Ɛn do̱r juɔc kä Nathɛr ɛ jɛn tek diɛn. Juɔc do̱r juɔc rɛy Lɔkä ɛ jɛn tek diɛn. Kä ŋa̱r diaal kɔn thil ram mi interest diɛn ciɛ kɛn. Mɛ la ruac nɛy kɛ yɛm interest ŋa̱r ciɛ kɛn. Kɔn ŋa̱r diaal kɔn a jal kä kɛn. Ci nɛy ɛ wuraal ni kiɛn, cakɔ tekɛ rath thap kiɛn. Ŋa̱ckɛ nɛy ɛn la ruac nɛy ŋa̱ckɛ pa̱ny kɔ. Ŋäc nɛy kɛ kɛn diaal ŋa̱r diaal kɔn ŋäc nɛy kɛ. Mi ram mi kä te dɔɔr. Interest diɛn ciɛ kɛn. But nɛmɛ mɛ ca no̱o̱ŋ nhial ɛ kɔ cäŋɛ dan ca kɔn lat. Cuɔ lat ji̱ lat ɛ imɔ ŋa̱ nɛn ɛn ɛ kɔn ko̱o̱r lɔ jal leth ɛ. Ca no̱o̱ŋ kɔn gua̱nan gat kuec ruac kuec kiɛn ka̱n ɛ leth. Cäŋɛ nɛy ni ŋuan ka̱p ba cuɛ ruac thi̱n ɛ gua̱n di̱i̱t thil ram mi ciɛ lɛl. But ɛ täämɛ mi kuɛ muk. Kɔ nɛy ti kɔn i̱ cɔal i̱ jiɛɛŋ country ɛlɛr mi ŋuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kä nɛ kɔn te kɔn te thaar Jubɛ kɔ ba lät ti ŋuan ba kä la̱t kiɛ la̱t kɛn. Lät ti ŋuan ba kä la̱t ɛn ɣöö ji̱ ku Jubɛ tämɛ cikɛ liɛŋ ca ŋa̱c ɣöö kɛn do̱r ɛmɛ yal i̱ ja̱ŋ ɣöö thuu ɛ dee do̱r. Kɔn nɛy ɣɔn yal ji̱ ku Jubɛ bakɔ rɔ käp kɛɛl bi nɛy i̱ go̱o̱r ɛ bakɔ wecda bakɔ liberate. Bikɛ wä mat kɛ ŋa? Bikɛ wä mat kɛ wun nuäärä mi nhɔk wä bi te dɔɔr bä. Tɛm ba kɔn la̱t ni la diɛn ɣöö dee kɛ däk kä piny, bikɛ däk piny. Wä wä lɛ na, lakin kɔn ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö Kuoth. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ göök ciɛ cɛy-tan la liɛŋ nɛ ɣöö cɛy-tan la nɛn kɔn la nööŋ kɛ pilim ni kiɛn la lat kɛ nɛy ti kɔn la, nɛy ti kɔn kua design kua la lɛl kɛ cɛy-tan ɛ ben tɛ ni kɛ tuɔ̱ŋ. Bɛ ji̱ ɣöö jiök ci do̱do̱rä ciɛ yar go̱o̱r ɣöö bi ben bi rɔɔd woc do̱rä nɛy ti kɛ nɛɛkä. So ni nan la nɛn yɛn mi la lät kɛ jɛ la ɛ la ɣöö jɛn la kua design ni lɛl kɛ ni ta̱a̱ parɛ ni ta̱a̱ nan tekɛ ji̱ ɣɔaa ti guɛy kɛ ni rɔɔdiɛn kɛ rɔɔdiɛn ti guiy raan ni wä dee riaŋ la jɛn. Kä wä dee do̱r mi duŋ di̱i̱t mi dee cieŋ a gɔaa, dee cieŋ a lɔr, dee cieŋ rɛy malä, dee ram mi cieŋ a ciaŋ nɛy yɛ mi cieŋ kɔn rɔl nɛn bo̱o̱r wanɛ mɛn tämɛ. Ɛn raan ti ciëëdu ti latdu thilɛ ram mi tekɛ ŋak dee tɔ̱ wi̱c cäärä. Ni ca jɛn thɔr biɛn thi̱n ni bi cɔl dee bi wi̱i̱ bol i̱ dee wi̱i̱ ci wi̱c jiäk ram ɛ te bi ŋɔam ba riɛk thil ram dee min nä rɔ ran rɔ kɔn thi̱n cäŋ tɔ̱ i̱ wi̱c cɔl thil ran a ley kɛ diaal käp thil ɣɔw ya. Ɛŋu ɛ mi cɔal i̱ ɣöö jɛn ɛ mal. Dhɔran ci nɛy jɛ kɔn ji̱ gueethni ti nhɔakɛ ɣöö dee wec cam. Ca kɔn pa̱r wee kɔn caap i̱ yɔl i̱ caap Jinub. Ca nɛ ɣɔn kɛ kɛ jiötdɛ kɛ la ciɛ jɛn i̱ jɛn tekɛ dee tekɛ kɔn kɔ ca kɔn ŋa̱c i̱ bum kɔn kɔn ɛ wa kɔn no̱o̱ŋ göök kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ leŋu. Ɛ wee a ŋa̱c i̱ bum kɔn. Kat dee kan yom bɛ jɛn ɛ ɣöö dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee rɔ rual. Ɛ wa i̱ ɣaam i̱ wa nɛy ti civil defend kua defend ni manikiɛn i̱ wa näk mandɔɔnikiɛn kueykɛ rɛk kueykɛ mi yɔl i̱ kumɛ dhɔaadun kumɛ cɔal ɛ di kueykɛ jɛ. Ɛ täämɛ jɛn i̱ yɛ na ya na na wa i̱ ɣaam i̱ ya na na dee bo̱o̱r ya na na dee nuɔ̱ɔ̱r ya na. Wakä nööŋ ni göök, göök wa göök wakä nööŋ bɛ tetkiɛn bɛ yɛn bɛ Lɔw da̱a̱k, bɛ ji̱ Pangak da̱a̱k, bɛ ji̱ Nathɛr da̱a̱k, bɛ ji̱ Gaajaak da̱a̱k, bɛ ji̱ Bɛtiɛw jaak da̱a̱k. Biɛ ŋuan wa ku ɣɔw lɛ nhɔk bɛ kä kur ɣɔl kɛ dɔlɔr, dɔlɔr riaŋ kɛ. Tɛ ram kuɔny ɛ yio̱w ŋa̱c yio̱w mi cam biɛ wä lar ɛ mi̱th kɛ dɔlɔr. Wi̱i̱ kɔw ni kɛ kuän. Kä ti naŋ na Jubɛ ti ŋa̱t ɛ lar na tuk kɛ ŋa̱t kɔn ɛ ŋi̱i̱c kutan ku jiɛ ji̱n ni dɔlɔr ku na nɛ. Biɛ cam. Ci yɛn jiɛ bä cam. From 2013 up to now. Ci raan wä ni kɛ dɔlɔr thilɛ gua̱a̱th pekɛ ni wi̱i̱ kak ni gua̱a̱th. So kä kɔn dee kɔn jiök wä kɔn nɛy tin kɛl nɛy tin naath mɛ la ruac nɛy bakɔ ben bakɔ ŋɔaa mi ca duɔ̱ɔ̱r no̱o̱ŋ nhialɛ kä bakɔ rɛy dee bakɔ bi nyɔk mi nyɔk nɛy kɛ la̱t kä bakɔ ti kɔn nɔŋ dee kɔn jakä jiäk bä bi nɛy wä mi nyɔk nɛy kɛ la̱t. Ɛ ɣöö banɛ kɛ liŋ kä banɛ mi nan dee gɔaa kɔn banɛ käp yio̱w. Kä wa̱a̱ tɛkɛ ri̱t mi cɛ lar cɛ wee mɔni tɔk mɔni kiɛn. Lakin ɛ dɔ̱ŋ kä Junub Thudan. Kä yio̱w ca kɛ lɛ wä kööt ala ɣöö cɛ cik lɛ ruacni kɛn ku näk ni kɛn pa̱ny yio̱w ni dɔlɔr ku näk ni jɛ. Ci lɛ ruacni kɛn. Kɔn ram ɛ ya kɔk pan mi yan ɛ liŋ wee raan ɛ ya kɔk pan. Ban lɛ liŋ wee wee ni ca mɛ cɛ lɛ ca wä lo̱k kɛ jɛ bä ba lɛ wä nyɔk ka̱p bä ba näk. Ɛn Kiir. Which mean riet dee lat kɛ kɛ wa̱a̱ cɛ lät kä Junub Thudan. Junub Thudan cɛ lät kä kɛ. Kä yio̱w ci kɛ ruac kä Junub Thudan. Näk ni kɛ nakä ni naath kɛ. Pa̱ny yio̱o̱ni. Kɔn wur ma tɛm yɛ wee pay wee wur nyuɔ̱ŋ mɔ buɔ̱m nɛn yɛ rut tui̱ wee mi yɛ wee jiɛ bɛ guiy rɛy ɣɔaa la guiy kɛ. Ci rol kɛ wa̱a̱ wee guiy jɛ ni ɛn thäl la yɛ wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ dee nɛn dee cɔr yɛ. Guiy yɛ ni ɛ Junub ni ɛn dɔlɔr kiɛɛr ɛ kɔn ya ka̱m jɛ. Ɛ kɛn ɛ guiy yɛ. Luäŋ ni ɛn thuc muɔthini ni kɔn ala nɛy ni kɔn ɣa̱l ti thil mi ŋa̱c kɛ ti ci yiëë jɛ kɔn jɛ run ni thuckiɛn. Can wɛ diɛl yɛ guɛc ka nɔmɔ jɛn ɛni kɔn nɛy ni kɔn la ji̱ Kuɔth go̱rɛ jɛ ɣöö ruɔ̱c ni rujan Kuɔth palnɛ. Palnɛ gaarɛ palnɛ bum palnɛ kä ɣöö wur ɛmɔ mɛ ca ciötdɛ ca nööŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ bi la lat mɛn dan mi a i̱ bi ji̱ ram mi jiääk bi nɛy diaal bikɛ yɔal a yɔal i̱ yɔal kɛ bä Kuoth kɛ lek bɛ i̱ woc rɛy nath. Wur ɛmɔ mi tɛmɛ dee i̱ woc rɛydan mɛ ci rɔɔdɛ jiɛɛn tämɛ mi ci rɔɔdan ɛ ciɛ dä kä ŋuɔ̱tɛ ni jɛn i̱ bɛ lät. Kɔn tämɛ jiök kaŋ ɛ jɛ kumɛ ɛ juɔcnɛ ni ɣa̱c ɣöö ɛ juɔcnɛ ni ɣa̱c ɣöö kui̱ jɛ ɣöö juɔcnɛ do̱rɛ. Kumɛ ɛ la likɛ wur yakä kɛ det yakä ɛ mɛ ri ni rɔ yiëë kɛ tiɛɛf. Ni ruac naath ɛ tämɛ tɔ̱ ba gua̱n di̱i̱t ɛ wa ya bi lony mɛ ruac naath ɛ ɣöö ba yɛ lony ɛ tämɛ ciɛ ŋuɔ̱t bɛ yɛ bɛ jɛ. Kɔn ɛn gak dɔktoorä mi gak bi dɔktoor. Ma gak mi bɛc bɛc ciɛ gak mi gɔaa dɔktoor ci pek di ŋäc ram mi bär wi̱cɛ. Ci wi̱i̱ yɛ wäl kɔn ci pek wanɛ mi thaal Jubɛ kä mi yɔl i̱ gudel ɛmɛ. No, wi̱cɛ bärɛ. Kä Nyuɔ̱n kɛ ŋa̱cni nyuɔ̱n in pil. Tëëkɛ ti diaal ɛn ɛ ŋa̱c ɛ guɛŋ ɛ a wee a yɛn tämɛ ni. Ɛŋu lɛ la jiäk ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n jiäk ɛ ji̱ ɛ kɔn tɛ̈ɛ̈ŋ ni diaal ɛ kɛ naŋ. Ɛ ram dee la̱r ɛ wa̱a̱ ɛŋu la jiäk naath. Lakin do̱r go̱r kɛ ɣöö jɛn ba jɛ thuk do̱r mɛ cɔal i̱ do̱r nuɔ̱ɔ̱rä mɛ. Cä yɛ jiök kɛ riet ɛmɔ ba la lat kä ba lat kä bia yɛ liɛŋ yɛn ji̱ Jubɛ ti la lo̱o̱ni ɛ wee ya nɛn a la ya pɛn thi̱n yɛ bɛ ya yar video pat. Cakɔ ruacdä mɛ pän ɛmani wee ya jiök i̱ kumɛ dun mɔ. Kɛ kumɛ dun go̱r yɛn i̱ thia̱thi̱n go̱r yɛn i̱ general lɔc i̱ ɣöö cakɔ nɛ ruac kɛ kɔn bä kɔn general mi yakɔ joc dee raan i̱ tɔ̱ɔ̱c gua̱a̱c ɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n ti biɛt. Lakin kɛ wiaa näk do̱r nan do̱r nan i̱ wiaa kɛ näk. Gaat in mathakin kɔn in nɛy päl kumdun i̱ wee tɛk. A cɛ wee tɛk i̱ bo̱o̱t i̱ wee tɛk in nɛy wee päl. Kɔn ɛn na ci nɛy diaal i̱ kɛ yuac dɔɔrä. Cieŋ wec kɔn Junub Thudan däm i̱ wee kuɛɛni ji̱kɛ nɛy ti te raar kɛ nɛy te wi̱i̱ ŋuan nɛy te raar. Palä kɔ wä nɛy te kä päl wäl ni ɛn yi̱th Aprika mɔ mi wee wi̱i̱ kä Uganda, wi̱i̱ kä Kenya, wi̱i̱ kä Ethiopia, wi̱i̱ kä Thudan. Nɛy ti te thi̱n lenyɛ ni nɛy te kä da̱a̱k Junub. Wa yɛ wä jiɛc kɛ naath. Ciaŋ jiääk. Ciaŋ mi mat kɛ da̱r. Kɛ nyir. Kɛ tiɛɛl. Kɛ näk nath. Wec yɛn ca kä ba̱ny yac kä jiɛc jɛ bänɛ wec gat ɛ kuɛy ɛ naŋ. Ɛ lɔ tek dhi̱n rɔ. So kä kɔn do̱r bi cɔl inɛ naath. Ka̱th kɔn wä kɔn thi̱n. Wä kɔn kä ka̱th bɛy bɛy nɔ. Nɛmɛ ŋa̱c jɛ bɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ti dɔ̱ŋ ba nɛy ti kɔn jɔl nyuɔ̱ŋ dɔ̱ŋ ba ka tɛk, but kä kɔk kɔn ka ti jɔl ka thɔl jɔl liec. Ŋäc nɛy ɛ ɣöö ɛ nyuɔ̱ŋ ɛmɔ nyuɔ̱ŋ wi̱c dee put kɛ mi nɛy wä wi̱c nɛy nyuɔ̱ŋ kamdiɛn kɛ nɛy ti kɔn jɔl wa ji̱. Cɛ rɛ nɛy la liɛŋ mɛ dan mɛ ŋuɔ̱t ɛ kuɛ tɛk kɛ cal mɔ kual a cal kɛ a wä wä rɛ pɛy cɛ rɛ wä nyuɔ̱ŋ kɛ lɛw. Mɛ yɛn a mi thiec gaarɛ ŋu ɛ ka̱ŋ mɛ yɛ cal mɛ ŋu la lut ɛ ba wä cɛ rɛ wä nyuɔ̱ŋ kɛ lɛw. Ca ku wee dhɔr mi yal inyuɔ̱ŋ mi ci kä a tɛk. Bä ni ji̱n kɛ rɛ yiëë bi yiëë ji̱ yiëë la te yiëër. Mi bi kɛ raar bi yiëë ji̱ dɔaar kɔn la te dɔɔr la ciaŋ ɛn dɔɔr wänɛ. Ci jieen na bi yiëë kɛ. Ca wee jɛn la lɔc mɛ dan jɛn bɛ cɛ rɛ wä nyuɔ̱ŋ kɛ lɛw. So nɛ mɛ ŋa̱c yɛn nɛ i̱ ŋuan nɛ wa wee kua tɛk wee kua nyuɔ̱ŋ kua nyuɔ̱ŋ ŋa̱cnɛ kɛ. Ɣa̱t in tekɛ thi̱n kä Junubin ciɛ kä Nuääri. Ɛ wee kɛn kä ŋa̱a̱ni nyuɔ̱ŋ ɛmɛ nyuɔ̱ŋ i̱ dee put. Mi go̱o̱r ɣöö bi nɛ kɔn ti cɔal i̱ nɛy naath bi do̱r ɛmɛ bi ɛ thuɔ̱k. Ɛ mëë ri mi ci bɛ rɛy yɔk bi ben. Bidio thiaŋ ca tɛk. Canɛ te ko̱r ɛn jiak thiaŋ ca dee jɔp nyamaar kä riɛm ri ni. Kui̱n ɛ wil bi jiak ca dee jɔp ji̱ Jup kɛ ruac ɛ la ruac thi̱n ca yɛ nhɔk kɛ kɛn ca yɛ go̱o̱r. Kɛ kɔn ɛ ku liɛŋ di ca kɔn liŋ ca liɛŋ ca thok a liŋ. Ɛn ɛ ni lar ɛ wur ka wä mɛ dani. Cɛ derɛ cɛ nyaar wel jiö ciɛ gat ɛ wel jiö ma lo̱w ni nyam thok ni kɔn rɔw ni yiër gat mi la no̱o̱r rööth wel jiö ma lo̱w ni ɣöö thok liŋ ni kɔn rɔw ni te yiër. Cɛ ruac ley diaal cäŋ ci thok yɛ liŋ ri lo̱w ni ɣöö thok riet ni kɔn rɔw ni yiër. So täämɛ lo̱k kɛ kɛɛliɛn kɛ nɛy kɔn yɔl ji̱ Jubɛ kɛ lo̱w mi jiääk jiɛn ruac ruac na thi̱n duut wurɛ yɔl kuɔl ma nyaŋ in a kɔn piööc. Ɛ ɣöö ba lo̱cdɛ ba jiɛ ba lat lo̱k ɛ lo̱w mi jiɛ ca inɔk kɛn. So kä kɔn ka nɛn inaath. Banɛ ŋa̱c ɣöö nyɔŋ ɛmɛ ɛn a in dee put. Nyɔŋ ɛmɛ ɛn a in dee put. La nɛk jɛ buŋ kä ɣöö kɔn wä ram i̱ tekɛ dhi̱dan. Ɛ kɛrɛ wä jɛn wä bɛ rɔ bak. Kɛnɛ wä bɛ li̱w thilɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn mi la ŋa̱cnɛ ni wän kä tëkdan kɔn wäri. Ram mi tekä dhi̱dan mi näk do̱r di̱i̱t ɛmɔ. Näk pan gakdan kɛɛliw gua̱a̱th ŋuɔ̱n kɛɛliw näk jɛ. Näk do̱r rol ji̱ käc inan kɛɛliw. Näk do̱r rɔw nuäär nan kɛɛliw. Ɛ kɛ wä bɛ tëk. Ɛ bɛ buɔ̱m ba kulɛ moc kɛ yio̱w bɛ buɔ̱m kulɛ ka̱m nɛy ti kɔn ti la ji̱ tɛɛr. Ram mi yɛk ɛn ɔ gɔ̱a̱n lia̱a̱dɛ. Gɔ̱a̱n lia̱a̱dɛ. Gɔ̱a̱n lia̱a̱dɛ. Kä wä bi tëk. Min lɛ diɛn. Nɛmɛ wëë kä ɛn ji̱ Jubɛ bä kɔn a ku ŋɔ̱a̱ŋ ruacdun gatdɛ. Kɔn la la̱t kɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ i̱ bä la lät. Adɛn mi kuɛl ɛ wiee kuɛl tëër kɛ gaat ɛ gäär gäär kɛ ŋa̱a̱ni ɛ gäär gäär gat ɛ yɔp a yɛ jiök. Kɔn nɛy ti kɔn kua tin kua lɛ gaak kɛ yɛ tin kuɛ lɛ cɔl cɔl a rɔ ji̱ kumɛ. Yɛ kɛ nɛy ti wi̱c jiɛn jiɛ kɛ nɛy Riɛk Macar. Ruac ɛmɛ lat kɛ nɛy ti kɔn tekɛ bi yɛl Jebel Iraq. Ji̱ bɛ Jebel Iraq kuɛ lɔc nuäärä kuɛ la jak kä ɣöö bɛ nuään bɛ li̱w. Täämɛ kuay lɛ näk kɛ näk rɛy kap kɛ yɛ ba nɛy rɛw käp ba nɛy diɔ̱k käp ba wä käp ba wä lɛl kä nɛy rɛw mi wee guiy kɛ kɛn diaal ciek kɛ duŋ wur bul mi nan lat kɛ gi̱thɛtdɛ. Ɛ ca bar kä ca lɛ wä käp ca kuny kɛɛl kɛ naath yɛ wä ɣɔr rɛy kɔaar. Yɛn ba yɛ luɔ̱ɔ̱k di gaar. Kɛ ji̱n ɛ cu guiy inɛnɛ. Te wä rɛl mɛ jiök ɛ luaak tɛ ɛ ta̱k kɔ kɔm kɔm mɛ jiök ɛ luaak kam ni nɛn ki̱i̱r kɛ naŋ rɛw. Cɛ gaat mɛ jiök ɛ luaak ŋäc. Cɛ kɛn cieŋ wal mɛ jiök ɛ luaak ŋäc. Cɛ kɛ lɔk diaal yɛ kɛ ŋäc. La wee wee jiɛ yil yil jäl kɛ kui̱ mɛ kɛ gua̱a̱k wee gum mɛ kɛ ŋut ɛ kɛɛl bɛ yɔt kɛ dee naŋ. Bɛ ruac lat ɛ nyimaar nyandɛ wä wee yɛn män la wä kɛ köpɛ. Ba yɛ lap kɛ warɔ. Yɛn ba yɛ luääk di min ba yɛ ku luääk luääk ba luääk yɛn ni kɔn däm ruac cä ruac kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ba yɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te kui̱ kumɛ ti la cak ti la jäl ɛ gäär gäär ti ta̱k kɛ go̱o̱r ɛ kɔn ɛ kɛ jɛ rɔ lat. Cäŋ wi̱i̱ rɔ la̱r naath ɛ ɣän ni maarä kɛ wur mi cɔal ɛ lur wɛ kɔŋ ba liŋ di ja̱ŋ cieŋ kuayɛ nä. Cieŋ yɛ tuɔɔk pan na nɛy da̱ŋ diɔ̱k ca kä nä nɛy da̱ŋ diɔ̱k te ya nä pan. Gat kɛl ɛ gat dhɔr cɔal ɛ kööi. Gat kɛl ɛ gat nɛn kɔn cɔl i̱ Lëë Nyɔk Thiaŋ, gat kɛl ɛ gat Mayɔm, gat kɛl ɛ gat nɛn kɔn cɔl i̱ Dɔk Bar. Ni yɛn mi kuayɛ thuk kɛ thuɔ̱ɔ̱m mɔ ta̱yɛ rɛy kumɛ kä näk kumɛ yɛ ka rɛy. Yɛn diaal cia bi yɛn nɛ ta̱ŋ kuany ka tɛ wä ria̱a̱r kä dhɔr yal i̱ Omdurman. Ba yɛ luɔ̱ɔ̱c di yɛn nɛ tɔ̱. Ja̱a̱ŋ ca yɛ nhɔk ca yɛ go̱o̱r kɛ ɣöö nakä ni do̱r ya nuɔ̱ɔ̱ri ca go̱o̱r ca go̱o̱r ji̱ ɣa̱c wee wal go̱o̱r kɛ ni Riɛk Macar wal go̱o̱r kɛ ni ŋa go̱o̱r kɛ ni ɛn ni ram la gat nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn tämɛ näk ɛ ca näk ni rɔɔdiɛn ala kɛn ca wä tään tu ŋa̱a̱ni tu yɛn kärɔɔdun i̱ nak kɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti. Kay wec gua̱a̱r bi ram mi yɛn do̱r Junub diaal bi ram a gak raandɛ bi ram a gak ŋa bi do̱r a gak dɔ̱r bi wi̱i̱ wä riɛn nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ ɣöö kɛ ɣöö cɛ yɛ kulɛ jiäk ɛ yɛn ɛ ti ca̱ŋ ŋa̱a̱ŋ. Kɛ duŋ ɛ yɛn kɛ wul yɛn wuni ti com min ci rɔɔdɛ la̱t kä mi yɔal i̱ Jebel Iraq nan. Ni jɛn rɔɔdɛ ti rɛ ŋuɔ̱n ɛ kɛ ni wur kɛn ciɛ kɛ di̱i̱l ɛ la ɣöö ɛ wäkɛ mamä lia̱a̱dä. Dee lɛ del guäc ɛ gɔaa ɣa̱c kumɛ mɛm te na rɛydɛ bä näk wee mi näk nɛy ti kula nɛy ti kula ti kuan nɛy ti support kɔn nɛy ti wun te kumɛ ɛ lɛ ŋu. Ka ɛ thi̱n ɣöö ciɛ bia wä liŋ ni jänyä. Ni ɛ liɛŋ muɔ̱l lɛ liɛŋ ɛmɛ dan wa yi buŋ lɛ na ɛ cɛ ley bi jɛ dɔl kɛ tök la lɛ ni wun ni mi. Kɔn inan jɔk yɛ kulɛ wä ki̱i̱r i̱ ɣɔ̱ɔ̱y i̱ ɣɔ̱ɔ̱y. Kɛ wä liɛŋ wun ma wä dɔl mɔ. Ɛ wä ni nɛy lat ɛ pan kɛ cɛ ku pay wä lɔcdä wän kärɛ liŋ ni nan jɔk kärɛ liŋ. Ɛ jɛ yɛn i̱ yɛn ji̱ Jubɛ ti däk i̱ Jubɛ. Ka na wa inɛn wandun cɛ inɛn. Lia̱a̱ i̱ tuɔɔk kä Jebel Iraq. Ci nɛy ɛ la̱t yɛ ca wä ɛn go̱o̱r jɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö cɛ wä kään ciɛ jɛn tɛm nyakɛ yɛ kap wi̱i̱dun. Mëë näk na kä Jebel Iraq ɛ jɛn kumɛ puɔ̱nynɛ näk na kä ja̱a̱ŋ gua̱ny ɛ nak ja̱a̱ŋ kɛn. Kä nak rɔ̱ ŋun nak rɔ̱ gua̱k kuat. Ɛn very clear ŋa̱c kɛ jɛ nɔmɔ. Kä duŋ kua̱n waŋdiɛn pɛny ni nan min cɛ nyɛ ruɔk. Pekɛ ram mi a yɛ nɛn nɛ la go̱o̱c la gui̱i̱kɛ da̱a̱n ni nyinkiɛn gɛnɛ. Ɛn ya i̱ dee nɛn yɛ ci puɔ̱nydu dee la jak gɛnɛ la da̱a̱k bɛy kɛ ji̱ la da̱a̱k ŋi̱i̱c kɛ ji̱ ciɛ dɔlɔ. Yɛn ba yɛ lo̱o̱ ti ɣa̱l wec gua̱a̱r. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti dee kä Jubɛ bɛ dhɛt ti kua cɔl i̱ nuɔ̱ɔ̱ri kumɛ ti te kui̱ kum. Yɛn ba yɛ lo̱o̱ ti. Ɔ yɛn ɛ mi dee nɛy ɛ ku la̱r i̱ ruac i̱ tëë kac ɛ bä la̱r yɛn walɛ. Ciɛ kɔn la̱r ɛmɛ mi lät nɛy gua̱a̱mɛ lät nɛy ni nuɔ̱ɔ̱ri tin thuɔɔkä thal puɔ̱n ɛ bia nyɔk ɛ yɛn ɛ naath ɛ nak ɛ dee wiaa la̱t ɛ cakɔ rɔ nyɔk ruac kɛ yɛ nyɔk. Nɛy ti ba lɛ päl tɔ ca ŋi̱i̱c ɛ kɛn ba lɛ päl. Bakɔ yɛ pa̱a̱r kɛ gaar i̱ mɔa jiac manikiɛn i̱ derɛ kä kɛn ti ca thɔr. Kä yɛn ba yɛ luɔ̱ɔ̱di. Ni cäŋ kɛ yɛ tuɔɔk ɛŋa kä wä kä la video ca yɛ jiök yɛn nɛy ti te kä Jebel Iraq ram yɛ ŋa gua̱a̱m yɛ tɛ thi̱n a ci bä wi̱i̱ wä yɛ rɔɔdun tɛ mia̱ ben. Cɛ liŋ. Ro̱ŋ kɛ yɛ. Kɔn bakɔ guiy ni ti̱ti̱ gaar ya juɔc kä dɔɔr kɛn bakɔ guiy, cakɔ guiy ni duundun. Kä yɛn i̱ ba wä luakä yɛ lo̱c kuɔn dhuɔ̱ɔ̱r nan wala kuɔn dhul a no̱o̱ŋ i̱ biɛ wä la. Cɛ thuɔ̱k ɛ ɣöö ci yɛ la bɛ rɔ nyɔk dual tuɔɔk jɛ lo̱cdun. Ba yɛ lo̱cdi kä ta̱yɛ rɛy dɛn kumɛ mi näk na. Ɛŋu ba yɛ kulɛ lo̱c yɛ mɔ? A thil ba lo̱c yɛ. Ta̱yɛ thi̱n bia yɛ jiɛɛn inan tuɔɔk ɣöö lɛ ŋu mi lät. So nɔmɔ dee yɛ lat yɛ. A jiäk lɔaac kä ka nuäärä, ca nuäärä, ca nuäärä, ca nuäärä, ca nuäärä, ca nuäärä guamɛ. Kä kɛn thɔn a li̱eŋni guel wä rɛydiɛn ti kuɛ cɔtɔ. Thɔn a li̱eŋni kɛ te. Thɔn a li̱eŋni kɛ te kula nɛɛkɛ. So ɛn dee go̱r ɣöö bä cuɔ̱ŋ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ. Cä bi wä nhial ɛlɔ̱ŋ. Mi tɛɛra mi ni bäk, mi duŋ rɔ luäŋ ni mi bɛ rɛy. Ci ca jɔɔc guam bä kä lɛ bä jɔɔc ni ji̱n kä ca yi ci wä raar. Yɛn ni a kɛ mi tɛɛra mi go̱o̱r bɛ rɛy, please bi yɛ lat ɛ wä call me, ci yɛ bi yɛ jɛ kä prayer request. Bä yi no̱o̱ŋ rɛy. Mi nan dee nyima Elizabeth Pal. Cɛ ɣɔn ɛlɔ̱ŋ, but cɛ decline, cɛ kään, cɛ ben rɛy. So mi tɛn ram mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱r ɣöö dee ben rɛy, please, bi ben rɛy. Tɛ ram mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱r ben rɛy kä nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛ ɣöö dee raan duɔth thök. Please bi ben rɛy. Kä mi thil raan cä bi continue ba päl in guamɔ. Duundɛ ni ɣöö yɛn ji̱ Jubɛ tin te kui̱ kumɛ ti la caap cä ruac kɛ gaat ti la kua̱r ti la dee ni kɛ ruac kɛ gaat ti thiathin ruac kɛ yɛn caap. Ti kɔn la ŋuaŋ na tin la ŋuɔk tin la nɛɛnɛ. Ɛ la muɔc kɛ kumɛ di pän kä kumɛ lɛ pɛn kä yɛ tämɛ näk yɛ cɔw yɛ näk yɛ la wee cam yɛ. Dee jiö kɔn nɛy ti la ruac ti bakɔ luɔ̱c ni caap kɛ kɔn tin mathakin tin gua näk ba ci nɛy thil kɔn time kɛ yɛ kä bakɔ ruac kui̱dun kɔn cäŋ ruac na kɛ yɛ jiɛ ruac na liŋ. Ci gua̱a̱thdun lɔaar bia waŋdun kum. Bia rɔ tɔ̱ gua̱dun ci duɔ̱ɔ̱r ben ni ca mi jiääk. Ɛ bia ruac jɛ ɛ na kɛ na kɛ ŋa̱n ni kualɛ na kä yɛn ni ɛ kumɛ cɔl yɛn ɛ kumɛ. Kumɛ dee la liŋ ni thok duëël kɛl ɛ kumɛ tëëdi. Ca yɛ dee guic ci waŋdun dee lɛl ba yɛ kɛn kɛ nɛrɛ kä mi nan kɛn yaŋ la kɛn yaŋ mi a tuŋ ni yɔt mi wee tiŋ wi̱i̱ yɛ dee ram yɛ ba kɛn. Ba derɛ dɛm kölɛ mɛ ba jɔny amäth nɛ kɛ bi wi̱i̱ kulɛ bath. Jɛn ta̱a̱ tekɛ yɛ bɛ dhäk. Kɔn thiek kɔ ta̱a̱n kɛ yɛ kɛ bakɔ lat nɛɛni ti kueykɛ mi nan in mi la yɛ riɛn kueykɛ jɛ kɛn ŋa̱thkɛ ni kua̱r la jɛ rɔl kɛn wä dhi̱i̱r ti ŋa̱thkɛ ni ram kɛl, ram kɛl wä dhi̱i̱r mɛ ŋa̱thkɛ ni puɔ̱nydɛ ki̱i̱r. Kɛ bi ji̱n ni mi lat kɛ la wä ki̱i̱r lät ni interest dɛ. Cä lät ni interest ni yɔl ni wä bɛ wee nɛy ti kɛ nɛ Tut Kɛw, nɛy ti kɛ nɛ Ŋuɛn Mɛny Tui̱, nɛy ti kɛ nɛ Mɛ Jok Aluɔ̱ɔ̱r, nɛy ti kɛ nɛ wur mi yɔl ni ɛ Makal Kuɔl, nɛy ti kɛ nɛ wur mi cɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱y. No. Riɛk Ga̱a̱y lɛ dee interest kiɛ mi wee kɔ jiäk dee thaar Riɛk Ga̱a̱y in diaal cɔl ka ya Nuääri bɛ nyin kɛ nä. Thil ram thiecɛ. So yɛn cɔɔrɛ nɛy ŋuŋ kɛ rɔl thiɛ kɔ time kɛ yɛ. We don't have time kɛ yɛ wee bakɔ bä rual lat ni nyinkun yɛn nɛy kuec mi näk yɛ. Nyuur pa̱r rɔ nyuur baaŋ. Cualɛ yɛ kum. Kumɛ ti mi nɛɛkɛ riwdun kɛ dee ni bä ti la ti SPDF ti kapkɛ ti. Kä na̱kɛ yɛ niɛn thi̱n. Ma kumɛ ɛn jiɛn nɛy ti luɔɔk ti ba luɔɔk kɛ. Mi ci kial la jiɛk la group luaŋ rɔɔdun cuɔr na thi̱n. Wiak gua̱a̱k wiak thi̱n mi lo̱o̱k ni ɣac ɣöö lath mɛckun piny wiak kä East Africa. Cakɛ yɛ bi luäŋ ɛ luäk a rɛ wee gua̱a̱r. Kuan ɛ ba thuɔ̱k palat kɛ ci na ram mɛ. Ci nɛy bi luäŋ ɛ luäk. Cɛ kɔt ta̱a̱ ni yɛ wä pay ɛ luäk. Kɛ yɛ nɛy kuec mi nan ɛ näk yɛ. Kumɛ mi cɔal ɛ kumɛ kä la wee kɛ. Cäŋ ca wä kuɛn kɔn ni ɛ jiath ciɛ cɛ kɔk kɔk kɛ cɛ ciwdɛ cɛ ciw lɛl. Bɛ ben bɛ wi̱c ɛ ben diet cɛ bɛ wee kɛ kɛn yɛn ɛ jiath ɛ läk ɛ Nuäär mɛ dup. Ba yɛ luäk di. Kä te kɔn jiök wee gua̱a̱r ɛn mi thil ram mi bɛ rɛy bä cuɔ̱ŋ gua̱a̱mɔ. Tɔ ba bi lan i̱ yɛ ɣöö kɔn nɛy rɛ kɔn cɔl i̱ ji̱ palä. Palnɛ go̱o̱k ɛmɛ mɛ ya nööŋ ɛmɛ go̱o̱k. Go̱o̱k nyuŋ ɛmɛ mɛ ya nööŋ ɛ wun nyuŋ ɛmɛ. A ka ya wä nyuɔ̱ŋ duul i̱ nyuɔ̱ŋ naath kɔ nyuɔ̱ŋ mi ci jiɛɛn mi ci wä rɛy ja̱a̱n yɛ kɔn bi nyuɔ̱ŋ kɔn nɛy diaal cɛ kɔn bi nyuɔ̱ŋ kɔn ci Kuɔth la pal a Kuoth. Bi Kuothdan i̱ nyuɔ̱ŋ banɛ pal kɛ kui̱ i̱ ɣöö bi Kuothdan bɛ nyuɔ̱ŋ. Cok kɛ diaal yɛn muc bɛ yɛn ni kɔn. Muc bɛ interest dan in lät kɔn a bɛ yɛn. No, banɛ lät kä yɛ. To jɛn dee go̱r wä dee lat kɔn kä wä wur mɛ mɛ a ciöt in no̱ŋ nhial. Yɛn gar te piny ti cual gar dee ni tiɛɛdɛ rɔɔdun. A lät kɛ gui̱dun. Kɔ ŋa̱c ɛ la ɛ wee cä bɛ raar ɛ la wee cä bɛ ben kɛ wäär ɛlɔ̱ŋ duŋ ɛ mal ben mi nan la te yɛn thi̱n gua̱a̱mɛ la liɛŋ lakin bia jiɛɛr wun video. Bia yɛ jiɛɛr lä bakä bia yɛ ŋa̱c kä li ŋa̱c ɛ guɛc ɛ cia liɛŋ kɔ. Duundɛ wä ba bi nyɔk kɛ la̱t kä bɛ ŋa̱c ɛ wee ca ŋa̱c ma lätdä mɔ kä Jubɛ a ŋa̱c ɛ ma lätdä mɔ ŋa̱c kɛ jɛ. So dee kɔn jiök ɣän. Bä cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱ mɔ mi thil ram mi bɛ rɛy ɛn bi Kuoth wec bɛ tekɛ kɔn kɛɛl banɛ tekɛ mal. A bi kɔn jiɛk kɛ weekend. Ɛ bi kä mi ci meri cɛ gua̱a̱th lɛ jiɛk kä dɔ̱ŋ bi nɛy dee kɔn te dɔ̱ŋ tekɛ nyinkiɛn ti ca promise. Ɛ bɛ kɛ lɛ bä thiec cäŋɛ on Friday bi ben. Bɛ bɛ rɛy. So ɛn tämɛ yɛ buɔ̱ny mi nan yɛ bɛ rɛy gua̱a̱ mɛ nin. Kä la tɛ ci nɛy lat mi tɛk mi dɔ̱ŋ. Lɛrɛ bɛ lɛrɛ nin but tɛ tämɛ thilɛ. So bä kɔn jiök wec gua̱a̱r banɛ tekɛ mal banɛ kɔn diaal bia guur kɛ mal kä bia niɛn kɛ mal kä bia thiaŋ kɛ mal banɛ te yɛn diaal thi̱n banɛ jiɛ. Kɛ buɔ̱m Kuɔth. So dee jiök kɔn wä lat ɛmɛ lat ni palnɛ kɔn nɛy ti kɔn cɔal i̱ palnɛ Kuoth lɔcdan. Ti nɛ Kuoth Nhial kɛ Kuoth Nhial kärɛ gaat kɔn kärɛ kɛ ca ala nɛy ti ba jäl i̱ dɔɔk. No, gaat ti tiee ti nyin tiɛn ɛ kɔn kärɛ kɛ ca ɛ wä bik a ji̱ da̱ŋ ti jal kɛ nɛ ɣɔw kɛ nɛy ti yiɛɛk kɛ kɛ. Kuɛl te gaat nɛɛni ti ku lɔt te tëëni kɛ gaat nɛɛni ti juɔc kɛ dɔɔr ti wa cieŋ ni rɛy yiëër rɛy pa̱a̱thni rɛy ruɔkni. Rɛy nilni. No. Wee yɛ kä Kuoth ɛ lar. Kä Kuoth ɛ lar. Ɛ mɛ tɔ̱ time gua̱a̱th. Tɛm in dee lɛ ma mat ji̱ gɔaa. Go̱o̱rɛ jɛ go̱o̱r. Banɛ lä thi̱n. Ɣäni Kuoth wec bɛ tekɛ kɔn kɛɛl, banɛ tekɛ mal.